Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni tê pai to nao kai, dok nao kai, surah Al-Baqarah ayat 77 biah ayat 88 nah, ayat 77 biah ayat 88. Awala ya'lamun ni. Awala ya'lamun. Adakah phung ñu thâo gơ̆ ôh? A ni hamzah ni, samông hal, adakah. La, ta ôh. Lăng lĕ. Adakah phung ñu ni thâo gơ̆ ôh? Awala ya'lamun. Adakah phung ñu, phung Yahudi nah. Ha? Phung ñu pi ni maksud ñu phung Yahudi. Adakah phung ñu, phung Yahudi anăn, ñu thâo gơ̆ ôh? Anna, biă biă, Allah, ya'lamu, ñu thâo. Ma, hơgĕ, yusirrun, hơgĕ kông phung ñu dŏ pơdŏ. Yusirrun pơdŏ. Wa ma, dan hơgĕ kông yu'linun, phung ñu dŏ pơtơdang. Makna ñu lĕ, phung ñu diu thâo ôh mơ̆n, sơbiă biă Allah nao thâo hơgĕ kông phung ñu pơdŏ, dan Allah thâo hơgĕ kông phung ñu tơdang. Wa minhum, waw ni dan, min anăn mơ̆ng, hum ni phung ñu. Wa minhum, dan mơ̆ng, mơnơ̆ng mơ̆ng phung Yahudi anăn. Nah, wa minhum, anăn wa minhum mơ̆ng phung Yahudi anăn. Hum, hum ni, tơmit anăn phung ñu anăn Yahudi. Ummiyun. Ummiyun ni, gang kông hô thâo gă, thâo bai ôh. I ummiyun ñu anăn. Mơnơ̆ng phung ñu anăn, ti thâo gă ôh, ti thâo bai ôh. La, ti mta ôh, ya'lamun, phung ñu thâo. Al-kitab. Al-kitab ini maksud kitab gơ̆? Kitab Taurat ni. Illa, lăng lĕ ƀơi illa, 40 yơh ni. Lơ̆k leng, melainkan. Amani, hlâo hlâo. Amani, hlâo hlâo nah. Ha, hlâo nah, mjai hlâo gơ̆ nah. Wa in, dan ti mta ôh, wa in ni, dan ti mta ôh. Hum, phung ñu anăn, phung ñu ni phung hai? Yahud anăn. Illa, melainkan gơ̆, yazunnun, phung ñu pơman, pơman anăn. Yazunnun, pơman, pơman. Fawailul, fawailul lăng lĕ ƀơi, celaka yơh. Čăm lĕ celaka yơh, kơyah yơh. Lillazina, săm găp gang gang kông. Lillazina nao pă gang gang kông. Yaktubun, hơgĕ yaktubun? Phung ñu gă. Yaktub anăn mufrad hơgang. Yaktubun anăn lu ƀuh. Tơkhan kơ la ƀuh waw nun dŏ čung ni la ƀuh lu anăn, kơ lu anăn. Yaktub phung ñu gă, yaktubun al-kitab. Kitab gơ̆ ni? Taurat. Bi hŏng aidi tơngen tơngen. Him phung ñu, bi aidihim. Tơngen tơngen, hŏng tơngen tơngen phung ñu. Summa, hơtai mơ̆ng anăn. Yaqulun. Hơgĕ yaqulun, phung ñu laĭ. Hadza, ni. Hadza anăn, ni. Min indillah, mơ̆ng ti sisi Allah. Ñu gă hăng tơngen ñu ploh, ñu gă Taurat hăng tơngen ñu ploh, ñu laĭ ni anăn mang pô, ñu gă hlâo hlâo anăn kăn gă biă anăn. Liyashtaru, untuk phung ñu pơblai. Pơblai, ataupun selih. Ha, blai, selih yơh gă mơ̆n. Yơh, macam yơh blai selih anăn. Ha. Bihi, hŏng gơ̆ ni, hi nao mơ̆ng lai? Ha, boh pơnuih pô anăn, nah, kitab boh pơnuih pô, bihi anăn. Samanan, hơgĕ samanan, 40 yơh ni. Yom. Ha, qalilan, yom gơ̆, yom tơkĭ. Samanan anăn yom. Qalilan anăn tơkĭ. Fawailul, ha, phao kơ ni ni, hơgĕ celaka yơh. Lahum, nao pă phung ñu. Mimma, mơ̆ng hơgĕ hơgĕ. Mimma ni, asal ñu ni ni, min bloh nao. Gă ni, min bloh. Min bloh nao hŏng ma ni. Ôkê? Ha, mơ̆ng hơgĕ hơgĕ, jing arăng gă găm nao, jing gă mimma ñu ni. Lŭp kơ, lŭp kơ. Mimma katabat, mơ̆ng hơget kông gak. Aidihim, tơngan-tơngan phung ñu gak nă. Wa wailul, lu lơ lăm ayat anai ƀuh ta wailun yơh anai. Celaka yơh, lahum nă mă phung ñu anŭn. Phung hai, Yahud anŭn. Mimma, mơ̆ng hơget, min ploh hŏng ma. Yaksibun, kông phung ñu usaha, phung ñu pơji jim, phung ñu ngă anŭn, yaksibun anŭn, usaha, kông pơji jim. Ataupun ngă, yua kơ mơ̆n. Wa qalu, dan phung ñu laĭ, phung laĭ laĭ anai. Ha, Yahudi, thâo, phung Yahudi tơ laĭ. Lan tim ta ôh. Ôi, lan pai ploh yơh anai. Lan tamassana. Tamassana anai kơ ti hu yap phung kâo ôh. An-naru kơ apui. Mơ̆n anai apui neraka ti hu yap phung kâo ôh, phung ñu laĭ anŭn nă. Illa kơ lơ̆k leng, melainkan ayyam. Gai gai, yaumun nă gai, ayyam nă gai gai. Ma'dudah, hơdôm hơdôm. Mơ̆n anai ñu laĭ, phung ñu laĭ, apui neraka hu yap phung kâo ôh, melainkan hơdôm gai mơ̆n. Nă, ayyam anŭn gai gai, ma'dudah anŭn hơdôm, hơdôm gai mơ̆n. Qul, hơget qul, laĭ ƀơi hơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nă pă phung ñu laĭ. Kơ anŭn, attakhaztum min, attakhaztum. Anai kơ anai lăng lĕ ƀơi. Adakah attakhaztum phung hơmư̆. Indallahi ahda, phung hơmư̆, indallah, di sisi Allah, ahda, janji, sơña, ti pai ploh yơh. Nă, adakah phung, sebab phung ñu laĭ, phung kâo anai hu yap apui neraka melainkan ta hơdôm gai mơ̆n. Ploh pô đa Nabi Muhammad laĭ lĕ. Adakah phung hơmư̆ sơña, mơ̆ janji hăng pô, kơ laĭ pô čĕ neraka phung hơmư̆ ta 40 gai mơ̆n anai. Hơdôm gai mơ̆n anai. Ôkê. Janji, sơña. Falan, falan anai lăng ƀơi. Tim ta ôh, yukhlifa, pơčŏng. Pơčŏng janji anŭn nă, pơčŏng. Yua lĕ tơ janji gang ploh tơ pơčŏng janji tơ hơmai ôh nă. Ahdahu, ahdahu kơ janji ñu, janji pô. Falan yukhlifallahu ahdah, pô ti hu pơčŏng janji ñu ôh. Falan yukhlifa, pô ti hu čŏng ôh, pơčŏng ôh, ahdahu janji pô. Am taqulun, atau phung hơlaĭ, alallah ma la ta'lamun, hơlaĭ, phung hơlaĭ hlâo hlâo tơngot Allah, pă hơget kông phung hơ ti hu thâo ôh. Bala, biă yơh, bala lăng ƀơi, biă yơh, bala. Man, hai hai yơh. Kasaba, kơ kasaba, yaksibun kơ anai anŭn, pai ploh yơh. Ha, kasaba kăn kataba ôh. Phung ñu usaha, phung ñu ngă, pơji jim. Biă yơh hai hai ñu ngă, ñu usaha, ñu pơji jim, sayyi'ah. Sayyi'ah anai lăng lĕ sirik ƀơi anai. Hai hai ñu ngă sirik. Nă, sayyi'ah ƀơi anai nă kơyah, makna ñu asal ñu kơyah, tapi ƀơi maksud ƀơi anai sirik. Dan hai hai ñu ngă sirik. Wa ahatat bihi khati'atuhu, dan wa ahatat bihi, kơ ahatat bihi anai. Ploh nă khati'atuhu, ƀu čŏng ñu. Makna ñu ngă sirik, ñu ngă dosa pŏng, ploh nă dosa ñu anŭn. Kơ, yua kơ, kơ hŏm bĭt ñu tơ̆ng bih nă. Yua kơ dosa nă wơl hŏm bŏt ñu tơ̆ng bih kơ, yua kơ. Ñu ngă dosa, ploh dosa mă bĭt gum ñu tơ̆ng bih, čŭp čum wing yua mơ̆ng ñu dosa anŭn. Mă anai, ahatat anai, ahatat anai yua lĕ, čum wing, yua bĭt čum wing mơ̆ng yua. Ahatat bihi anŭn, sô gang ngă dosa kơ anai, khati'atuhu, ñu ngă dosa, sirik, ploh nă dosa anŭn. Ñu mă bĭt gum ñu tơ̆ng bih, mă wang gum ñu tơ̆ng bih, wơl tơ̆ng tơ̆ng ñu mơ̆ng yua. Nă, fa ulaika, maka phung ñu anŭn yơh, ashabun nar, ashab anai kơ sahabat, sahabat neraka. Atau mơ̆ng tơlơi ahli neraka, sahabat neraka yua kơ mơ̆n. Hum, phung ñu anŭn yơh, fiha, tơl lăm lai neraka anŭn. Khalidun, kơkăl mơ̆ng yơh. Makna kông kông mơ̆n yơh, yua thâo lu yơh. Walladzina amanu, dan gang gang kông phung ñu hu iman, wa amilus solihat, dan phung ñu ngă amal siam. Ulaika, phung ñu anŭn yơh, phung anai yơh, ashabul jannah, phung mă surga. Atau mơ̆ng ahli surga. Yua kơ mơ̆n lĕ phung mă surga, ahli surga, yua kơ mơ̆n. Hum fiha khalidun, maka phung ñu hai gang gang kông iman blŏng ngă amal siam anăn, phung ñu anei dôk surga, kơkăl dôk hlăm surga anăn. Wa idh, hơkĕ lu ƀăng lĕ ñu anei, dan hơdai wĕ. Ôkê. Wa idh qala rabbuka lil malaikah anăn, dan hơdai wĕ. Myang hai anei myang phung Bani Israel anei, dan hơdai wĕ, wơ hai phung Bani Israel. Akhazna, kâo Allah mơ̆, mitsaq, mitsaq anei kĕ, janji, sanya. Kăn ôh. Kăn ôh. Mitsaq anei janji, sanya. Bani Israel, mơ̆ janji hŏng phung Bani Israel. La ta'budun. La anei jui yơh, ta'budun phung hơ, kơkâo phung ngă ibadat. Ƀuh la a'budu ma ta'budun anei. Jui yơh phung ngă kơkâo, jui yơh phung ngă ibadat. Illa melainkan, lơ̆k leng, ta Allah mơ̆n. Wa dan bil walidaini, dan hŏng dua gang mĕ mơ̆ anăn, ihsana, mơ̆ khĭn pơgei ngă siam, nao pă dua gang mĕ mơ̆. Bil walidaini, dua gang mĕ mơ̆, ihsana ngă siam. Nah, dan khĭn pơgei phung ngă siam, nao pă dua gang mĕ phung hơ. Wa dhi al qurba, hơkĕ wa dhi qurba anei, dan gang bŭt jeh jĕ. Khĭn pơgei phung ngă siam nao pă ñu bŭt jeh tơgai anăn, bŭt jeh jĕ jĕ, lŏ tơgah jĕ jĕ anăn. Ngă siam ñu nah, jing ngă siam dua gang mĕ mơ̆, ngă siam bŭt jeh jĕ jĕ, wal yatama, dan kĕ yatama, yatim anăn. Mufrad jơmŏ ñu, yatama. Nư̆ mtui. Nư̆ mtui, nư̆ mtui. Wal masakin, gang kăn, gang kăn. Wa qulu, lač wĕ phung hơ, linnas, nao pă mnuih anăn, husna. Lač siam anei phung hơ nao pă mnuih, myai siam anei phung hơ nao pă mnuih. Wa aqimus shalah, pă ƀuh yơh anei. Dan dơ̆ng smyang wĕ phung hơ, wa atuz zakah, dan sŏ zakat wĕ phung hơ. Summa hơdai mơ̆ng anăn, tawallaitum. Hơkĕ tawallaitum, phung plơ̆ kô̆ anăn. Ƀe kčĕ, mơ̆ ñu đa ngă plŏ phung ñu, ngă ôh phung ñu plơ̆ kô̆ nhĕ klă anăn. Nhĕ klă, ƀe nhĕ anăn. Ƀe knŏng, ƀe nhĕ anăn. Illa, melainkan, qalilan mơ̆n, tơkĭ, minkum, tơkĭ mơ̆n phung hơ. Ƀe nhĕ lô, melainkan tơkĭ ƀuh kĕ. Summa tawallaitum illa qalilan minkum. Nah, illa qalila, qalila tơkĭ minkum anei mơ̆ng phung hơ. Wa antum mu'ridun. Nah, dan sedangkan phung hơ mu'ridun anei nhĕ, ƀe nhĕ yua kơ ôkê. Ƀe nhĕ yua kơ ôkê mu'ridun. Nah. Nhĕ klă, tơkĭ mơ̆n. Čơpă peng anei, wa minhum ummiyun anei, ƀuh kĕ, wa minhum ummiyun. Dan mơ̆ng phung ñu anăn ummiyun anei, minan Yahud. Phung Yahudi taifah, mta ha krŏm, yajhalun al-qira'ah wal kitabah. Phung ñu ti hŭ thâo bai ôh, thâo gă ôh. Al-kitab, maksud kĕ kitab anei, At-Taurat, wa ma fiha min sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab Taurat, plŏ anăn dôk hlăm kitab anăn, mta sifat Nabi. Plŏ phung ñu anei bi ñu gă anăn ñu kĕ. Ñu hŭ gă sifat Nabi dôk mta Taurat anăn. Ôkê. Jing yua kơ, yua gơ̆ng rajam kĕ, phung ñu lŭp klă anăn. Amani, akazib, lao lao. Amani, akazib, lao lao. Fawailun, fawa'idun syadid, ñu anei janji kông phŏt phŏt yah, janji kông khăng. Nah, ataupun kĕ celaka yah, kông celaka anei anăn. Celaka khăng. Samanan qalila, yom kông tơkĭ, aradan minad dunya, ƀuh kĕ. Yom kông tơkĭ. Sŏk tai mơ̆, pô mơnuih pô nao blai nao sleh yom kông tơkĭ. Ahdan, ƀuh kĕ. Janji mitsaqan bihadzal za'm. Janji. Sayyi'ah, ƀuh jơlang kơ anei anei. Kơyah, tapi bi anei anei syirkan, syirik. Mitsaq, hơkĕ mitsaq, al-ahdul muakkad, janji kông ngă kơkoh mơh mơ̆ng anei. Al-yatama, hơkĕ al-yatama, nư̆ mtui, nư̆ mtui. Anei al-aulad, nư̆ neh, nư̆ neh. Allazina, kông mata aba'uhum, kông hŭm tai yah, yah phung ñu, wa hum dunal bulugh, plŏ anăn phung ñu ka tăn mô ôh, yua nư̆ mtui anăn. Yah mtai, plŏ anăn nư̆ neh anăn ka tăn mô ôh, yua nư̆ mtui. Lăm mă mtai hŭ, lăm Islam kơ nư̆ mtui ôh, nư̆ mtui yah. Wal masakin, gang kăn, gang kăn anei. Allazina la yamlikun ma yakfihim. Gang gang kông la yamlikun hŭm milik ôh. Ma yakfihim, hâo ôh hơkĕ kông ngă bi kơnăp phung ñu, kơnăp hajat phung ñu anăn. Yua gang kăn. Husna, sem, atyab al-kalam, boh pơnui kông sem, atyab anai boh pơnui sem, al-kalam anai boh pơnui, atyab anai phŏt phŏt sem. Mu'ridun, boh klang kơ anai, mustamirrun fi takdzibihim. Wa antum mu'ridun, phŏng hơ̆ng anai, tŏ kăm kăm laun lah, pă lau kăm kăm ñu anăn anai. Kăn. Ta yap bloh nao, nơneh kăn anai ka tal mô ôh ka. Yơh lĕ tal mô tơr yơh nơm tui yơh. Tơng ti pă lang hơsĭt. Ayat 77. Yơh, jơlah pă anai sơnang păng. Ayat 77, tơlang mơ̆n jơlah pă ayat sui. Yơh nah, ayat 77 mơ̆n anai ñu laĭ, anăn kâo phung Yahudi anăn, diñu thâo ôh mĭn laĭ, biă biă Allah anăn thâo hơkĭ kĭ kông phung ñu pơtao, dan hơkĭ kĭ kông phung ñu pơtơdang, Allah thâo tŏng pih. Ayat 78, mơ̆n anai ayat 78, dan mơnư mơ̆ng phung Yahudi anăn, mơda ha sa phung awam, yua phung awam anai, hô en mâo ôh. Kông diñu ôh thâo bai ta a. Phung awam, kông phung ñu diñu, kông diñu thâo ôh bai ta a. Phung ñu diñu ôh thâo hơkĭ kông mơda tơlam kitab Taurat anăn. Melainkan boh pơnui lau lau kông phung ñu pơman laĭ mơ̆n. Pơman pơman mơ̆n, thâo ôh. Mơnưng phung ñu anăn, laĭ pơman pơman mơ̆n. Mơ̆n anai ayat 79, maka celaka yơh phung Yahudi anăn, kông phung ñu hơgă kitab lau lau. Ôkê. Hŏng tơngĭn tơngĭn phung ñu eng. Hơdai mơ̆ng anăn, phung ñu laĭ, anai yơh mai mơ̆ng ti sisi Allah. Phung ñu slih boh pơnui Allah, hŏng yom kông tơkĭ. Maka celaka yơh gang gang kông phung ñu hơgă kitab hŏng tơngĭn tơngĭn phung ñu eng, dan celaka yơh phung ñu mơ̆ng hơkĭ kĭ kông phung ñu ngă anăn. Mơ̆n anai ayat 80, dan phung Yahudi anăn mơjai laĭ: Ti mơda ôh pui nơraka anăn yap phung kâo melainkan hơdôm gai mơ̆n. Hơbĭ ñu laĭ anăn bloh, laĭ wĕ hơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah đaŏ Nabi dai sua phung ñu. Adakah phung hơi Yahudi hô mơ̆ janji hŏng Allah kĭ, laĭ yap pui nơraka tơpă lŏ gai mơ̆n anăn. Hai janji phung hơi laĭ anăn. Kơyua laĭ Allah diñu ôh ngă čŏng hŏng janji ñu. Ôkê. Bahkan phung hơi mơjai lau nao ti ngŏ Allah mơ̆n pă hơkĭ kĭ kông phung hơi diñu thâo ôh anăn. Ayat 81. Mơ̆n anai ñu laĭ, diñu kăn yâo ka phung hơi pơman laĭ anăn ôh wơ̆t hơi Yahudi, kông laĭ pui nơraka yap ta dôm, yap ta 40 gai anăn, yap ta dôm gai anăn. Tơtapi hai hai yơh, ñu ngă sirik, tơbloh dusa pŏng dŏ čum wĭng gŭp ñu, dusa anai dŏ čum wĭng ñu. Găm biah mơtai ñu, ngă dusa pŏng anăn găm, dusa anăn găm gŭp biah mơtai. Mơ̆n anai ñu tĭn taubat ôh anai. Ñu ngă hai hai ñu ngă dusa pŏng, atâo ñu ngă sirik, pŏng ñu tĭn taubat ôh, pŏng ñu mơtai nao. Tơntu phung ñu anăn yơh či ahli nơraka. Phung ñu kơkăl dŏ tơlam nơraka anăn. Ñu laĭ ñu tĭn taubat kĭ ôh. Ñu kơ tĭn taubat ôh anăn. Mơ̆n anai ayat 82, dan gang gang kông hŭ iman. Dan phung ñu ngă hơdôm hơdôm amal sem. Phung ñu anăn yơh či ahli surga. Phung ñu kơkăl dŏ tơlam ñu, tơlam surga anăn. Mơ̆n anai ayat 83. Mơ̆n anai ayat 83, dan hơdai wĕ wơ̆t hơi Bani Israel. Ti tŏ kông kâo Allah hô mơ̆ janji hŏng phung hơi tơlam kitab Taurat laĭ: Ču yơh phung hơi kơkôh melainkan Allah. Dan brei phung hơi ngă sem wĕ nao pă dua gang mĕ mư. Bŭt pơjeh kông jĕ. Anư̆ anư̆ mtui, gang gang kăn tơmăn. Dan brei phung hơi mơjai boh pơnui sem nao pă mơnuih. Sơbĭ hŏng pơdơ̆ng sơmyang dan suă zakat wĕ phung hơi. Hơdai mơ̆ng anăn phung hơi plơ̆ kô̆ klă janji anăn. Melainkan tơkĭ mơ̆n mơ̆ng phung hơi kông ngă tui janji anăn. Sedangkan phung hơi anăn yơh gang gang kông ƀe nhĕ. Ƀe nhĕ mơ̆ng anai hơkĭ kông Allah pơđar anăn. Tap ala. Tơngla pơnah kơ وإذ, lăn lĕ pơ وإذ. Tan hơtơ wĕ. أخذنا, kâo Allah hơmư̆, ميثاقكم, janji jing phung hơ. Ayat anai tŭm yang phung Yahudi nă. Tơpă Yahudi bơni ni, Yahudi dŏ ti zaman Nabi ni ni. Kăn ti zaman Nabi Musa ôh nă. Ni, gơ̆ng gao nă ayat ni năn, čang sĭt kơ lang ti khan. Tŭm yang Yahudi dŏ ti zaman Nabi. Tan hơtơ wĕ phung hơ. Phung hơ Yahudi. أخذنا, kâo Allah hơmư̆, janji phung hơ. Janji laĭ pơ, لا, jui yơh. تسفكون دماءكم, jui yơh phung hơ. تسفكون, pă pluh yơh ni, دماءكم. Ôkê. Dalam surah Baqarah nă. Pă jui yơh phung hơ pơhŏ tơgah phung hơ. Jui yơh phung hơ pơhŏ tơgah. ويسفك الدماء nă. Jui yơh phung hơ pơhŏ tơgah phung hơ eng, jui yơh phung hơ pơmtai phung hơ eng, ولا تخرجون, dan jui yơh phung hơ pơtiaŏ gup gup phung hơ, أنفسكم, gup gup phung hơ, من, mơ̆ng, دياركم, sang sang phung hơ. دار nă mufrad ha sa, diyar nă sang sang. Nă, dan jui yơh phung hơ pơtiaŏ gup gup phung hơ năn, mơ̆ng sang sang phung hơ, bơni ni gah plai, pŏk plai, bơni năn nă. دياركم lang lĕ pŏk plai năn, tơ asal makna دار nă sang. Tơmi lang lĕ pŏk plai. Dan jui yơh phung hơ pơtiaŏ gup gup phung hơ eng, mơ̆ng plai, pŏk plai phung hơ. ثم, hơtai mơ̆ng năn. أقررتم, hơkê أقررتم, phung hơ tơdun kưn. Tơdun kưn hăng janji năn nă. وأنتم تشهدون. Pluh nă phung hơ ngă saksi tơngŏ janji năn kơ. Nă, jing dŏ mơ̆ng ayat ni Allah ngă janji phung ñu ngă, đa ngă yơh pơ. Jui yơh pơhŏ tơgah phung hơ eng. Mơna jui yơh pơmtai gup phung hơ eng. Pluh nă, ولا تخرجون أنفسكم من دياركم. Dan jui yơh phung hơ pơtiaŏ kâo eng tơbiă mơ̆ng kê, tơbiă mơ̆ng pŏk plai, tơbiă mơ̆ng pŏk plai. وأنتم تشهدون, pluh phung hơ eng nă ngă saksi tơngŏ pŭ năn nă. Nă, ngă saksi. ثم hơtai mơ̆ng năn ni. أنتم هؤلاء, hơtai mơ̆ng phung hơ ni. Phung hơ ni tŭm yang ngă janji kơ ni nă. تقتلون أنفسكم. Phung hơ ngă kê pơmtai phung hơ eng. Kơ ni ƀuh phung đa sing đe jui pơmtai gao jui nă. Tui pơmtai phung hơ eng jui nă. Pluh hơtai mơ̆ng năn phung ñu ngă pơ ni. تقتلون, hơkê تقتلون. Phung ñu pơmtai أنفسكم, phung ñu eng. وتخرجون, ƀuh kê, tŏp khan, pô Allah tŏp tiaŏ gao eng biă lăm plai jui ni. Pluh nă وتخرجون, pluh phung hơ ni pơtiaŏ, فريقا ha krăm. فريقا ha krăm. Ha krăm. منكم mơ̆ng phung hơ năn, من ديارهم, mơ̆ng pŏk plai, pŏk plai phung ñu. تظاهرون عليهم. تظاهرون عليهم, phung hơ dŏng. Dŏng gao dŏng gan. تظاهرون, phung hơ dŏng. Dŏng sơtrơ năn nă. Ơntŏ ngă dusa, ngă sơtrơ hăng phung ñu. تظاهرون, phung hơ dŏng. عليهم, هم nă mơ̆ng lai. Phung kơ phung ñu pơmtai, phung ñu pơtiaŏ mơ̆ng kơ ni nă. Pluh nă phung ñu dŏng gang kơ gai nă, ƀai pơtiaŏ phung năn, ƀai pơmtai phung năn kơ. Dŏng ngă kê, بالإثم, hŏng kê ngă dusa. إثم nă dusa, الإثم dusa. والعدوان, ngă sơtrơ gao. Nă, عدوان ngă sơtrơ gao. وإن, hơkê وإن, pă pluh yơh ni, وإن, hơkê إن nă ôh nă. وإن, إن كنتم صادقين. Hă? إن nă mơ̆ng biă biă, إن soh mơ̆n ni, إن ni, إن soh ni, إن tai ni. إن كنتم صادقين, pă tơlâo nă, yah laĭ. Dan yah laĭ. وإن ni dan yah laĭ. لو yua gao mơ̆n ni, لو ni, لو kơ yah laĭ, kơ إن kơ yah laĭ. Dan yah laĭ, يأتوكم, hui tăn mai pă phung hơ. يأتوكم, dan yah laĭ hui tăn phung hơ. أسارى. Phung Yahudi, phung hơ eng, pluh yao gang čăp, pluh gang ba mai. أسارى nă kê, gang kơ năm soh gao pluh nă. Gang čăp hâu năn, iâu أسارى nă. Iâu kê, iâu kê. Ôkê? Čơmnăt kmăng. Gang kơ năm soh gao pluh čăp hâu iâu أسارى năn. Allah laĭ dan yah laĭ yơh. Gang phông hơ Yahudi gang čăp 60, gang čăp 60, gang ba mai phông hơ anăn. Tufaduhum, phông hơ iâu loh phông ñu. Loh phông iâu gang čăp anăn. Ta păng loh, mơ̆ lui loh, loh phông ñu. Wa huwa. Hơkĕ wa huwa anei. Năng kăn khan bi huwa ba bi anei anei. Wa huwa anei bi anei anei, huwa bi anei anei gang iâu, gang ba, drei ka ba anei hơkĕ lĕ lang lĕ ñu anei. Gang iâu lăm basa Arab gang iâu lĕ damirus sya'n. Anei, damirus sya'n, lang lĕ gơ̆ng gao. Anei. Hơkĕ ñu anei. Kơnăl bi anei. Damirus sya'n. Gơ̆ng gao. Gơ̆ng gao anăn, dan gơ̆ng gao yua anăn gang pă haram, yua anăn khĭn lač anei anei. Ôkê. Damirus sya'n anăn iâu lĕ gơ̆ng gao. Wa huwa, gơ̆ng gao yua anăn anăn, muharramun alaikum, haram ti ngŏ phông hơ. Haram ôh, Allah lač jui yơh pă mtai kâo eng, jui yơh pơteo kâo eng, pă phông ñu nao pă mtai kâo eng, phông ñu pơteo kâo eng. Tơ anei. Jing gơ̆ng gao yua anăn anăn, muharramun, hơkĕ muharramun anei, haram ti ngŏ phông hơ, phông Yahudi anăn. Haram ti ngŏ phông hơ, ikhrajuhum, pơteo phông ñu. Pơ kâo eng anăn anăn. Pluh nao, Allah su lĕ, afatu'minun, a lang lĕ ƀơ, adakah. Fatu'minun phông hơ djiê, bi ba'di hŏng mnưng. Bi anăn hŏng, ba'di anăn mnưng. Klah anăn anăn. Adakah phông hơ djiê mnưng mơ̆ng al-kitab. Kitab maksud kitab kơ anei? Taurat anăn anăn. Sebab tŏ lăm Quran anei mta kitab lŏ anăn, maksud kitab anăn Quran ngai ƀuh zalikal kitab anăn Quran, mta kitab maksud ñu Taurat. Adakah phông hơ iman djiê mnưng mơ̆ng kitab Taurat? Wa takfuruna bi ba'd, lŏ anăn phông hơ kmlah, phông hơ čăng, phông hơ kafir mnưng mơ̆ng kitab. Tơ anei. Gơ̆ng gao ñu anei anei. Allah mơ̆ janji phông Yahudi anăn, ti sa klâo, klâo janji. Ti sa phông hơ tŏ pă mtai kâo eng jui. Ti dua tŏ pơteo kâo eng tơbiă plai jui. Ti klâo, ngă kơ, hai bi lĕ phông hơ iâu gang čăp, iâu loh ñu, klâo anăn. Jing phông ñu anei ngă kơ, ñu djiê tơ ha sa, ñu djiê ôh dua. Iâu phông ñu anei anăn pô lĕ bi anei anei. Adakah phông hơ iman mnưng mơ̆ng kitab, mơ̆ anăn phông ñu, hai bi lĕ čăp, kâo ñu iâu gang čăp ñu nao loh mai. Ñu djiê ôh anăn. Hai bi lĕ kâo pô lĕ khă tŏ mtai jui, teo kâo biă jui, ñu djiê ôh. Oleh anăn bi anei pô lĕ afatu'minuna bi ba'dil kitab, adakah phông hơ iman mnưng kitab Taurat anăn? Iman mnưng anăn kơ, phông hơ loh phông ñu. Wa takfuruna bi ba'd, dan phông hơ kafir, phông hơ čăng mnưng kitab anăn yơh. Hơkĕ, pă mtai hŏng teo biă plai. Fama jaza'u, maka fama dim da ôh, maka dim da ôh, ma anei ma dim da ôh anăn. Yua pơ lĕ či thâo lĕ ma anei dim da ôh. Hai thâo bi anei. Hă? Hă, rơi hă, anăn pơ. Pơ thâo lĕ bi anei thâo mda ôh. Kyua lĕ pơ. Kyua lĕ hai bi lĕ ƀuh ma, či khĭn snăng thâo lĕ ma, ma nơh nĕk ti ma hơkĕ hŏng ma dim da ôh, iâu adai anei. Hai bi lĕ illa ma anei dim da ôh anăn. Ôkê. Fama dim da ôh, jaza'u, hơkĕ jaza'u. Balasan, jaza'u. Balasan. Kơnơ̆ng ja'a mơ̆n mta lah. Jaza'u anei balasan, tơ ngă kyah hŏng balasan kyah, ngă sem hŏng balasan sem, anăn iâu balasan. Fama jaza'u, maka dim da ôh balasan. Man yaf'alu, gang kŏng ngă yua anăn. Ngă yua anăn ngă yua pơ djiê mnưng mơ̆ng kitab, djiê ôh mnưng kitab. Balasan phông ñu kơ, zalika minkum mơ̆ng phông hơ anăn, illa melainkan kơ anei, khizyun, bi lap, hina, fil hayatid dunya. Khizyun anei kơ khizyun anei, bi lap, thèm thọt anăn anăn. Thọt tiệp. Fil hayatid dunya dơlăm ruh nư dunya anei. Fil hayah anăn dơlăm ruh nư ad-dunya, dunya anei. Wa yaumal qiyamah. Dan ti hơgai kiamat teh, yuradduna, phông ñu anei iâu gang pơtơlŏp nao. Ta păng pơtơlŏp kơ, hơkĕ tơlŏp eng anăn, tơlŏp anei, tơlŏp eng, gang pơtơlŏp anei, gang pơtơlŏp phông ñu nao. Gang ngă pơtơlŏp anăn anăn. Gang pơtơlŏp phông ñu nao, ila nao pă asyaddi, phŏt phŏt khăng. Asyaddi anăn phŏt phŏt khăng, al-azab, hơkĕ azab. Azab anai yơh. Yua kơ mơ̆n. Wa mallahu, tim ta ôh Allah anăn, bi ghafilin, wai, amma ta'malun, mơ̆ng hơkĕ-kĕ kông phung hơ̆ ngă. Anăn Allah wai ôh pă hơkĕ-kĕ, mơ̆ng hơkĕ-kĕ kông phung hơ̆ ngă anăn. Phung hơ̆ đi pi hai, hai bơni anai. Yahudi. Ulaika. Ulaika hai anăn. Phung kông iman mơnơ̆ng kitab, iman ôh mơnơ̆ng kitab anăn. Ulaikal ladzina ishtarau, hơkĕ ishtarau anai, phung ñu pơblai. Ataupun phung ñu slih. Al hayatad dunya bil akhirah, phung ñu mơ̆ akhirat anai nao slih dunya. Tơ anai, yua anăn anai. Mă anai phung ñu lơ̆, ñu lĕ, ñu sŏk tai klă akhirat ñu mơ̆ dunya. Anai, maksud slih anăn. Mă anai slih, mơ̆ akhirat nao slih dunya. Yua kơ tơlơi mơ̆ lui nao slih ha kơ anăn anai. Ulaika phung ñu anai yơh, alladzina gang gang kông, ishtarau, slih, al hayatad dunya, ƀu hơdip dunya anai hŏng ƀu akhirat. Fala, maka tim ta ôh, yukhaffafu, hơkĕ yukhaffafu, gang ngă pơyul, kăn hơi ôh, kăn khafa yakhafu mơ̆n hơi anai. Yukhaffafu anai gang ngă pơyul, ngă pơyul anai. Maka gang ti pơyul ôh. Ôh, pơyul, azab anai khăng. Mă anai Allah ti ngă pơyul azab ti ngă phung ñu ôh. Fala yukhaffafu, mă anai Allah gang ti pơyul ôh, mă anai Allah yơh pi anai anai, maksud ñu. Allah ti pơyul anhum mơ̆ng phung ñu al azab. Mă anai Allah pơyul azab mơ̆ng phung ñu ôh. Ôkê. Wala hum, ta tim ta phung ñu anăn yunsarun, djă wang tŏng. Mă anai phung ñu azab, gang pơyul ôh yơh, pơ anai gang ti hŭ tŏng phung ñu ôh gơ̆. Walaqad, lăng lĕ bơ. Dan hơpah wĕ, walaqad. Tơlơi lăng bơ yơh. Walaqad i dan hơpah wĕ. Allah laĭ anăn, dan hơpah wĕ. Ataina, walaqad, dan hơpah wĕ. Ataina. Lăng lĕ bơ. Lu lu anai, tŏm lu ƀăng lu yơh anai. Ataina. Wa idh ataina Musal kitab, ôkê, bơ lu yơh anai. Ataina, lăng lĕ bơ. Kâo hŭp pơtăl bơgai, dan. Ôh, hŭp pơtăl bơgai. Wa idh ataina Musal kitaba wal furqan, mơ̆ bơ lu yơh anai. Wa idh ataina Musa al kitab wal furqan. Dan hơpah wĕ ataina, kâo Allah hŭp pơtăl bơgai, hŭp pơtăl bơgai, hŭp bơgai anai yơh anai. Hŭp pơtăl bơgai Musa, Nabi Musa alaihissalam, al kitab. Maksud kơ kitab anai? Taurat. Wa qaffayna, wa qaffayna kơ dan kâo pơyua, pơtŏp mă gơ̆. Hơtai Nabi Musa anai pô pơyua Nabi, pơyua Nabi mă gơ̆. Wa qaffayna anai, kâo pơyua pơtŏp mơ̆ng Nabi Musa anăn, Nabi hơgang, pơlŏ hăng Nabi hơgang gơ̆. Wa qaffayna anăn. Atba'na, mă anai tui bahasa Arab yua atba'na. Anai, yua pơlŏ yua gơ̆. Min ba'dihi, hơtai mơ̆ng ñu anai, hơtai mơ̆ng hai? Hơtai mơ̆ng Nabi Musa. Bir rusul, ƀôh kơ? Kơ tơlơi rasul, rasul. Rasulun anăn hơgang, mufrad. Rusulun anai kơ lu. Tang kơ yua hơtai Nabi Musa anăn lu, lu rasul. Pơlŏ anai wa ataina, hơkĕ wa ataina anai yua kơ ngŏ anai yơh anai. Hă? Tang kâo hŭp pơtăl bơgai Isa, nư Maryam anăn, al bayyinat. Hơkĕ al bayyinat, mukjizat, kông yua mukjizat. Tơma mukjizat pô, hơkĕ nư mukjizat pô bơgai Nabi Isa anăn. Mă anai pô mukjizat pô bơgai kơ Nabi Isa anai hơkĕ nư. Mă anai kuasa Nabi Isa anai pô bơgai kuasa bơgai mukjizat bơgai kơ anăn. Anai mơtai pơlŏ Nabi Isa ngă pơdip ôh jơ̆ng. Gang đih pui mơ̆ sum mơta, pĕt jơ̆ng ôh, Nabi Isa ngă pơdip mơta. Mơnuih guă klŏ, guă klĭ anai, guă klông kơ. Guă klông. Guă klŏ, čăm yua guă klŏ anai. Ngă či ƀan thĕt ôh, tapi pô bơgai Nabi Isa anai ngă thĕt. Anăn nư mơ̆ng mukjizat Nabi, pô bơgai Nabi Isa, ngă bơgai mơnuih mơtai dip wơ̆, ngă bơgai mơnuih sum mơta, đih pui mơ̆ sum mơta dah wơ̆, mơnuih guă klông, guă klŏ anăn, ngă bơgai thĕt wơ̆. Či jeh lĕ tơlơi či ƀôh mơnăp mơta anai. Wa ayyadnahu, dan kâo pơkhăng ñu. Kâo yua kơ kơmtroi. Kâo pơkhăng ñu anăn ôh, mă anai kâo pơkhăng Nabi Isa anăn. Bi ruhin qudus, kâo yua malaikat Jibril anai. Untuk kơmtroi ñu, untuk pơkhăng ñu gơ̆. Anai. Untuk tŏng ñu anăn anai. Untuk pơkhăng ñu, untuk tŏng ñu. Bi ruhil qudus anai maksud kơ, ruhil qudus anai. Hă? Ruh hĭn kâo tui anei, maksud anei Jibril anei. Malaikat Jibril anei. Ƀô̆, kơ ñu lŭp eng. Hlăm surah kơ Ruh, tanazzalu fiha ruh, ruh, ruh anăn mana ñu Jibril anăn. Bi ruh hĭn kâo tui anei kơ Jibril. Afa kullama, a lăng lĕ pơ. Adakah kullama, fa kullama. Lăng lĕ pơ fa kullama. Hă? Găl găl ƀăng. Nah, găl găl ƀăng. Ja'akum, găl găl ƀăng ja'akum, hŭ tăn mai pă phung hơ̆. Rasulun. Găl găl ƀăng pluh pô yua rasul mai pă phung hơ̆ anăn. Bima, hŏng hơkĭ kĭ, la tim tao, tahwa. Tahwa anei kĭ tơkâo. Mana ñu găl găl khĭn lač anei. Găl găl ƀăng kông Allah bi yua rasul brei phung hơ̆. Pluh nao gŭ phung hơ̆ tơkâo anăn. Tai phung hơ̆ tơkâo anăn. Nah, khĭn lač anăn. Bima la tahwa anei, la tahwa anei kĭ anfusukum mana gŭ phung hơ̆ tơkâo. La tahwa anei, ti hŭ kâo. Gŭ anfusukum, gŭ phung hơ̆. Nah, mana ñu găl găl ƀăng kông kơ Allah bi yua rasul brei phung hơ̆. Pluh nao gŭ phung hơ̆, tai phung hơ̆ ti hŭ tơkâo anăn, phung ngă ya bơ. Istakbartum. Hơkĭ istakbartum. Pai bloh ya anei surah Baqarah anei. Wastakbara bơ kơ. Wastakbara wa hlăm surah Baqarah anăn. Ha, takabbur, pơpŏng gŭ. Ha, mơ̆ng ta. Ha, tơ ƀăng anăn tam tơ ƀăng. Ta phung hơ̆, kơ yua lĕ Allah bi yua rasul mai, phung ñu kĭ, gŭ phung ñu hŭ tơkâo, čang phung ñu pơpŏng gŭ, ti hŭ ji ôh. Pluh nao fa fariqan, fa fariqan anei kĭ fariqan. Fariqan kơ anei mơ̆n, phao kơ anei mơ̆n. Tukhrijuna fariqan kơ anei anăn. Ha, phao mana ha krŏm anăn, kadzdzabtum phung hơ̆ pơlao, phung hơ̆ ji ôh. Wa fariqan ha krŏm nabi kơ, taqtulun phung hơ̆ tăm tai phung ñu. Pô yua nabi brei phung ñu anăn, mnơ̆ng mơ̆ng nabi phung ñu lao, pơlao, phung ñu ji ôh. Mnơ̆ng mơ̆ng nabi kơ phung ñu tăm tai, hai gĭn tăm tai nabi. Phung ñu gĭn tăm tai anei, phung hai anei. Hă? Phung Yahudi, phung gĭn tăm tai nabi. Wa qalu, phung ñu lač anei. Phung Yahudi anei lač, wa qalu qulubuna, hơkĭ qulubuna. Tai, tai phung kâo, na anăn phung kâo ya anăn. Qulubuna tai, tai phung kâo anei gulfun. Gŏm sâo ya. Kơ gơ̆ sâo ya tai phung kâo anei, mjel leh loh nabi anăn. Tai, tai phung kâo anei gŏm sâo ya, čang mă tơ ƀă phung kâo ôh. Sĕ lĕ mjel anăn tai kâo, tai phung kâo gŏm sâo ya. Mjel leh loh anăn, lĕ tai, tai phung kâo anei gŏm sâo ya. Bal, kăn ñu anăn ôh, la'anahumullah, bahkan, bal lăng lĕ bahkan, la'anahumullah, la'ana anei laknat. Hum anei phung ñu, mana pô laknat phung ñu, la'anahumullah, kăn lĕ phung ñu tai gŏm ôh mơ̆n, đei sang Allah laknat phung ñu, Allah gơ̆ tai phung ñu. Ƀuh ti lĕ hlăm surah Baqarah, khatamallahu ala qulubihim anăn. Ôkê. Ti Allah kơ, Allah laknat phung ñu. Sebab kơ, ba anei iâu lĕ sebab sababiyah, sebab hŏng kơ mŭn het. Sebab hŏng kufrihim, sebab phung ñu čăng, sebab phung ñu kafir, sebab phung ñu kơmlah anăn. Fa qalilan ma yu'minun. Hơkĭ fa qalilan anei? Ha, tơkĭ mơ̆n ma yu'minun. Tơkĭ mơ̆n phung ñu im ji. Ji tơkĭ bơ hlăm anei ulama lĕ dua anei. Mana ñu phung ñu anei lô tơkĭ mơ̆n ji. Ôh tơ hŏ lĕ phung ñu 1000 gang. Anei, ôh tơ hŏ phung ñu 1000 gang. Ji 10 gang kơ anăn ôh tơ hŏ. Tơkĭ mơ̆n phung ji. Mnơ̆ng ulama lĕ kăn ôh. Phung iman 100. Phung ñu ji tơ 100 mơ̆n. Tơ anăn ñu dua, mana bi anei anei, sŏng mơ̆ phung ñu lô, pluh tơkĭ mơ̆n čă dôm gang mơ̆n ji. Ataupun iman anei lô, ñu ji tơ 10 mơ̆n. Nah, ti bi anei anei hŏ dua mana ulama lĕ. Maka tơkĭ lô phung ñu iman. Tơ̆ng ti lăng mana peng anei. Mitsaqakum, lăng kông kông anei. Al-ahdul muakkad fit Taurah, ƀuh kơ. Janji kông ang gang pơkhăng tơ hlăm Taurat. Aqrartum kơ i'taraftum. Phung tơdun kưn. I'taraftum, aqrartum. Phung tơdun kưn. Haula. Wơhơi phung anei, phung anei, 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 phung anei, anei. Ya haula. Hadza anăn anei. Haula anăn. Hadza anăn ha gang, anei ha gang. Haula anăn lu găp. Tazaharuna alaihim. Tazaharuna alaihim kơ. Yataqawwa kullun minkum ala ikhwanihi bil a'da. Yataqawwa anei pơkhăng. Kullun minkum, găl găn ha gang mơ̆ng phung hơ̆ anăn, ñu dŏng hơtian ñu, dŏng sơtrơm soh hơtian ñu eng. Nah, Ñu tâo sơtrơm msŏng hơtia ñu eng. Tufaduhum. Hơkĕ tufaduhum ni, tuharriruhum minan asari bidaf'in fidyah. Maknanya phŏng hơ loh phŏng ñu, mơ̆ng gang gang yap kơnčăp anăn, yap bia fidyah, bia kĕ bia lui. Hai kơnčăp anăn msŏng kơnčăp anăn, yap khân hŏm nuih mai bơ, yap bia lui nô. Loh. Al-kitab ni maksud ñu At-Taurat. Ishtarawul hayatad dunya ni, istahabbuha. Makna kông tơlơi slih dunya mơ̆ lih akhirat, mơ̆ akhirat na slih dunya. Makna istahabbuha ni phŏng ñu kơnăm dunya na jing năm akhirat. Kơ lĕ anăn. Wa qaffayna ni atba'na ba'dahum khalfa ba'din. Allah lĕ pơyua hơgang na pi pơyua gai, pơyua pơyua gai hơtai Nabi Musa anăn. Atba'na, makna kăp tui kăp pơyua hơtai Nabi Musa anăn, hơgang Nabi pluh hơgang Nabi gai. Al-bayyinat. Kông jơlang lĕ bơ kơ ni ni, al-mu'jizat al-wadihat. Mu'jizat kông čơƀaih lei, kông Allah bơgai kơ Nabi Isa anăn. Ngă bơgai mơnuih mtai tiŭ wơ̆t anăn. Bi Ruhil Qudus, Ruhil Qudus maksud ñu kĕ Jibril ni. Wa qalu, dan phŏng ñu laĭ, wa qala banu Israel ni. Phŏng Yahudi, phŏng Bani Israel lah. Ghulfun ni. Mughattah, kăm sâu yơh. La yanfuzu ilaiha qauluka. Tai phŏng kâo lĕ kăm sâu yơh, boh pơnôi hơ ni mơyai yơh, bơ kâo na tăn tai phŏng kâo ôh gai. Kơ lĕ anăn. Čưng jơlang ni sĕt. Ni. Makna 84. Dan hơtao wĕ wahai Bani Israel, di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kăn zaman Nabi Musa ôh na. Dan hơtao wĕ wahai Bani Israel, di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti tŏ kông kâo Allah hô mơ̆ janji hŏng phŏng hơ dalam kitab Taurat laĭ. Ni. Čui yơh phŏng hơ pơhŏ tơgah păm tai gao. Allah khă păm tai gao čui, pơhŏ tơgah gao čui. Dan čui gai phŏng hơ pơteo gao tơbiă mơ̆ng pŏk plai phŏng hơ. Hơtai mơ̆ng anăn, phao ngă janji mơ̆ng anai mơ̆n na. Phŏng hơ kâo hô tơtŭn mơ̆ janji anăn, dan phŏng hơ ngă saksi laĭ janji anăn yao. Janji lĕ yao anăn bơ, čui yơh tơm tai kâo eng, čui yơh pơteo kâo eng tơbiă mơ̆ng pŏk plai. Anăn yơh tơlơi sanya ni. Ngă janji gao na. Ngă janji gao, ngă sanya gao na. Anăn yơh. Yơh kăn prong preng gao anăn yơh. Ñu lĕ krăm hŏn ngă kăt sanya sa krăm hŏn. Ha, janji mơ̆ng ñu na, yao ngă yơh ni, yơh ni, yơh anăn. Ayat makna ayat 18. Hơtai mơ̆ng anăn Allah hô mơ̆ janji bloh. Hơtai mơ̆ng Allah hô mơ̆ janji bloh. Phŏng hơ Yahudi păm tai kâo eng mơ̆ng. Phao mơ̆ janji mơ̆ng anai mơ̆n. Phŏng ñu kĕ păm tai kâo eng. Păm tai kâo eng di zaman laĭ ni, di zaman Nabi ni. Dan phŏng hơ pơteo ha sa phŏng mơ̆ng phŏng hơ, tơbiă mơ̆ng pŏk plai phŏng hơ. Phŏng hơ dŏng gao ngă pŭ tu sa, ngă sơtrơ nao ti ngŏ phŏng ñu. Ha krăm gao anăn, ñu ngă, ñu dŏng gao, dŏng gan ñu, ơntŏ ñu ngă teo ha krăm phŏng Yahudi dan ngă dŏng gan gai ơntŏ teo phŏng ñu biă plai. Dan yah laĭ phŏng ñu, phŏng Yahudi anăn, yao sơtrơ čăp, phŏng ñu năm sŏk yao čăp. Ñu mta gơ̆ng kih soh ñu. Ñu năm sŏk yao čăp. Tơbloh gang ba phŏng ñu mai pă phŏng hơ, gang ba gơ̆ng mơnuih čăp mai pă phŏng hơ anăn. Phŏng hơ yao loh mơ̆ phŏng ñu wơ̆. Na. Pŭ anăn haram phŏng hơ pơteo phŏng ñu Yahudi tơbiă mơ̆ng pŏk plai phŏng ñu. Allah khă. Yao ni yao hơkĕ jing phŏng hơ Yahudi iman mơnưng mơ̆ng kitab Taurat, hơkĕ iman anăn, loh mơ̆ gang kông yao gang čăp ti pin msoh. Ñu loh mơ̆, ñu iman ha sa anăn na, ñu iman ôh, dua. Dan phŏng hơ kơmlah mơnưng mơ̆ng ñu, mơnưng mơ̆ng kitab anăn. Hơkĕ phŏng kơmlah, phŏng păm tai, dan pơteo gao tơbiă mơ̆ng pŏk plai. Jing ñu iman ôh, dua, ñu iman ta ha sa mơ̆n. Anăn, afatu'minuna bi ba'dil kitab, wa takfuruna bi ba'd anăn. Maka ti mta ôh balasan gang kông ngă yua anăn. Melainkan hô hina bi lap tŏ ti lăm dunia ni. Dan ti hơgai kiamat teh, gang akan pơtơlăp phŏng ñu nao pă dalam azab kông phŏt phŏt khăng. Dan Allah anăn ti hŭ âu wao mơ̆ng hơki kông phŏng hơngă anăn. Makna ayat 86, phŏng Yahudi kông iman mơnơ̆ng mơ̆ng kitab Taurat dan kơmlah mơnơ̆ng mơ̆ng kitab anăn. Nah, phŏng Yahudi kông iman mơnơ̆ng mơ̆ng kitab Taurat dan kơmlah mơnơ̆ng mơ̆ng kitab anăn yơh. Ji, ôkê. Ji gang kông slih mơ̆ bŭ hơtiŭ dunia, hŏng klă bŭ akhirat. Makna ñu mơ̆ bŭ akhirat anăn slih dunia. Yang ñu năm bŭ dunia jing bŭ akhirat. Oleh yua anăn gang Allah ti hŭ âu pơyul azab bơgai phŏng ñu. Dan gang Allah ti hŭ âu gai dŏng phŏng ñu. Makna ayat 87. Dan hơpah wĕ Allah sơmpah anai. Sơbiă biă kâo Allah hŭ pơtăl bơgai Musa alaihissalam kitab Taurat. Dan kâo hŭ pơyua mai hơdai mơ̆ng ñu, hơdai Musa anăn, hơdôm hơdôm rasul. Dan kâo hŭ pơtăl bơgai Isa alaihissalam, anư̆ Maryam anăn, hơdôm hơdôm mukjizat kông čơƀaih laih. Yua kơ ngă mơyăt tiŭ wơ̆ ƀôh kơ, či khăm kơ anai anăn. Dan kâo pơkhăng ñu, pơkhăng Nabi Isa alaihissalam anăn, makna kâo pơkhăng ñu, kâo pơyua Jibril mơdŏng ñu, pơkhăng ñu, hŏng gĕ, hŏng Jibril. Maka yua hơgĕ gai, gel gel rasul hŭ ba wahyu, ba wahi mai anăn, rasul ba wahi pô mai. Pă phŏng ñu, pă phŏng hơ Yahudi, kông hawa nafsu phŏng hơ ti hŭ tơkơ tơmơ âu anăn, phŏng hơ takabbur. Ôkê, pŏng gŭp, pơlâo mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng rasul rasul, dan mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng ñu, tơkai phŏng hơ pơmtai. Mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng rasul, phŏng ñu lao, ji âu, pơlâo, mơnơ̆ng phŏng rasul kơ ñu tŏm tai. Makna ayat 88, dan phŏng Yahudi anăn laĭ: Hơtai hơtai phŏng kâo kŏm sơ yơh, ñu laĭ leh hloh mơ̆n. Ôkê. Pô yua Nabi đa tĕ wa phŏng ñu, ñu lah păng ñu laĭ, tai phŏng kâo anai tơ kŏm sơ yơh. Dan phŏng Yahudi anăn laĭ, hơtai hơtai phŏng kâo anai kŏm sơ yơh. Ti hŭ kĕn yua anăn, ti hŭ kĕn yua phŏng ñu Yahudi laĭ anăn âu mơ̆n. Kĕn âu, kĕn anăn âu. Bahkan Allah hŭ laknat phŏng ñu sebab hŏng kơmlah phŏng ñu anăn yơh jing pô pơnuih nasat, pô pơnuih tơwah phŏng ñu tun jing âu anăn. Maka phŏng ñu iman kông tơkĭ mơ̆n. Mơ̆ si laĭ kơ anai nah, lô, phŏng lô tơpă iman tơkĭ, ataupun iman lô phŏng ñu iman tơhasĭt mơ̆n. Tơ tơm anai yơh, subhanallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.